Joshua a lian 20 sim khawm ni maw? Joshua lian 20. A bek ai ve lei. Ang kei maw, sim khawm ni man le. Bukna khuapite kiseh. Tua ciangin Topa in Joshua kiangah, Israel mite tungah hih bangin gen in: Sawm lohpi-in ahi a, theih lohna hangin ahi zongin, mi khat a that khapa a tai theih nadingin Moses tungtawnin nang tungah kong gen bukna khuapite teel in. Phulapa kiang panin note adingin tua khuate pen bukna hi ding hi. Hih khuapite khat peuhpeuh ah amah tai-in khuapi kongpi tumna ah ding ding a, tua khuapi upate kiangah a thu gentel ding hi. Tua ciangin amaute in khuapi sungah amah paipihin amah mun khat pia ding a, amaute tawh amah omkhawm ding hi. Tua ciangin phulapa in amah a delh leh tua pa tungah mithatpa pia lo ding uh hi. Bang hiam cih leh amah in theih lohna hangin a vengpa thatin a beisa hun sungah ama tungah galneihna bangmah nei lo hi. Thukhenna thuak dingin mihonte mai-ah a din mateng le tua hun laitak a siampi lian penpa a sih hun mateng tua khuapi sungah amah om ding hi. Tua khit ciangin mithat khapa ama khua, ama inn a hong taikhiatna khua-ah paikik thei ding hi, ci-in gen in, a ci hi. Tua ahih ciangin amaute in Naphtali mualtung gam sunga om Galilee gam sung panin Kedesh khua, Ephraim tung sungah Shekhem khua le Judah mualtung gam sungah Kiriath Arba, Hebron a cihna khuate a tuam koih uh hi. Jericho nisuahna Jordan gal khatah Reuben minam sung panin mualzang sehnel gama om Bezer khua, Gad minam sung panin Gilead gam sunga om Ramoth khua le Manasseh minam sung panin Bashan gam sunga om Golan khuate a seh uh hi. Hihte pen Israel mi khempeuh le amaute lakah a pem khual mi adingin sawm lohpi-in mi khat a that khapa pen mihonte mai-ah a din ma-in phulapa khutah a sih loh nadingin a tai theih nadinga a kiseh khuapite ahi hi. Pasian in a simkhia mimal kim ahi zongin i simkhiat Lai Siangtho tawh hong hopih ngiat ta hen. Jesu i bukna khuapi ci-in a thulu hong teel ing. Bukna khuapi, tuna i Lai Siangtho simna sungah bukna khuapi mun guk om hi. Kedesh, sanctuary, Pasian tawh omkhop theih nading, amah nuamtaka i biak theih nading mun, bukna khuapi sungah om hi, cihna hi zongin, Golan, Pasian tawh lungnuam takin om ding, lungtai takin, rejoicings, Pasian tawh lungnuam lungtai kipak takin om ding, Ramoth, a sang, a mun, a bitna mun hong koih ding, Shekhem, i haksatna, i vai tuamtuamte hong puakpih ding, Bezer, ei hong cing hong kem ding, hong hung ding kulh bangin ah, fortress, i kum, ei teng hong hung ding, gal hong paina panin ah kulh kongpi bangin ah hong dal ding, Hebron, amah tawh fellowship, communion, nuamsa an ne tui dawn khawm thei ding cih tua ngimna tawh, guk, khuapi guk Pasian in ah Joshua a na teel kiksakna hi Lai Siangtho simna panin ah mu thei hi hang. Hih in hih khuapi in ah bang gen citciat hiam cih leh hehpihna thu, hehpihna thu i a matai, a matai thu. Topa Jesu in ah eite adingin hong sih nang, eite adingin i buknapi ahih nang, Pasian in ah idea ahih kei leh a plan khol dikdek a na hihna tua hong gen hi. A step khat hong khan ma ci ni ahi. A step khat a niamzaw ci ding hiam? I Lai Siangtho sungah dena i simna om mah bangin ginkholh lohpi, kiging lo, ahih kei leh accidentally geel lohpi a mawhna bawlna, hihkhialhna hangin ah, a piang thute hangin ah a kisi thei ding hi a, tua lai mun pana suahtakna i ngah theih nading. Hih hun sung pen dena i cih Joshua-te i hun lai-a ngaihsun leng, Israel-te in ah law khat na nei in ah, justice system ci, Israel's justice system. I theihsa mah bangin ah, mihing khat in ah na mit hong suksak leh tua hong supa i a mit sukik ding, an eye for an eye. မျက်လုံးတစ်လုံးရင် မျက်လုံးတစ်လုံး cin. I mawk ai ve. Hammurabi upadi a zong sin maw taw, i tan bangzah lai hia, tan 6 lai hia, tan 2 lai hia. Tua lai zong sin. I mit, mi langkhat, mi khat in ah i mit hong suksak leh ama mit sukik ding. Tua pen upadi hi mawk ai ve. တရားမျှတတယ်, thuman hi, that is justice. Maw taw. Tua hun hi mawk ahih cianga, ma hunah misuam lumkhat pa pen a nungah thuman le thutang a bawl ding khat in delh kik ding cihna hi mawk a ve, phul a pai cih. I Zomi sungah zong om ai na. Zomi sungah ken ka phawk hi a, nidang in ah i sanggam i unau khat, gentehna bangin ah hih i sanggam unau sung panin ah, a thahoih a khanglai, kum 20 gual khin deuh, a thahoih a khanglai ahih leh, a tua a phu la ding pa in ah a putek khong a phu la lo. A tua a phu lak ding pa bang a thahoih a khanglai ding ngak hi ngeu ai ve. Kum 20 gual a thahlup ai le bang ci, kum 20 gual a phu lak nadingten ta ai kei le sanggam a neih ding ngak gige na bang, tua tuntakte phu la pan, mawk phu lak lo. Phu lakna, tua pen thuman le thudik, thutang hi cih ma huna a na om. Accidentally. Hin, tua dan ahih cianga na khat peuhpeuh i sukkhial, i bawlkhial ahi zong phu hong kila ding hi mawk ai ve. Gentehna bang ahih ciang i biakinn ah, i biakinn ah, i biakinn puahpuah i tak cianga kahlei khung in, kahlei khat tawh i kahlei hong puk in, hong denglum mawk leh khat, a tua kahlei khung pa pen phu lak ding hi mawk ai ve. Ha. A kahlei khung pan a kahlei phuk, a kahlei hong puk dingin khat denglum ding cih amah i gelkholh hi lo. Ahi zong bang ci, mawhbaang hi mawk. Tua banga a mawh mite in zong suahtakna ngah tuan lo a, a nungah a delh ding, a zui ding, tua banga a thatlum pa, a thatlum nu ding, phu la ding khat om ahih cianga, tua bang hun tak ciangin ah tai vilvel dingin ah koi lai-ah bu ding hiam cih Pasian i gelsakna. Tua hun takte hih, aw, hih lai muna khuapi gukte ah amah tawh a kinai penpenna munah tai ding hi ci. Tua lai munah tai leh tua sung munah kibuk theihna, phu la pa in ah lutkhuan ngah nawn lo hi ci. A genpi in ah, hih ni sungah bang om hiam cih leh i ngaihsut dingah i tuahkhial, i bawlkhial om takteh, tuhun tawh ngaihsun leng, Mataya bu, aina, i hih tektek hi lo. Dena kah lei puk i khat i hong sukkhial ding i gen mah bangin ah, i hih tektek lah hi lo a, i lawn tektek lah hi lo a, bang dingin ah sihna tuak ding, phulakna tuak dingin ah kilawm lai zang hiam? Ahi zongin ah Israel-te i upna le amau i zuih a thukham lian ah hih nu hih pa pen sihna tuak ding, dan tuak ding, phulakna tuak dingin ah kilawm hi. Ahi zongin ah tua hun laite Pasian in ah, aw, amau a dingin ah hih bangin ah a khial kha mite, a khial kha mite sawm lohpi a, theihkhol lohpi a, a gamta khialte a dingin ah bukna khuapi bawlsak ni cih Joshua tungah na na gen gige hi. Hehpihna i cihcih tua kilawm lo, sih nading panah a piang, dan tuak ding, aina, dan tuak ding upadi, Israel mite i a upadi lian uh tawh thah tuak ding pa pen suahtak nading Pasian in a gelsakna. Bukna khuapi sungah a buk khak liantak ciang suahtakna a ngahna. Ama i kikep zawh le ama i hihzawhna hang ahi lo a, tua mun sungah, bukna khuapi sungah a lut hilhialna hangin ah suahtakna a na ngahna i Lai Siangtho in ah hong na gensak hi. Hih Joshua lian 2, Joshua lian 20, a neu 2na le 3na ah gen lehang, hih bukna khuapite in bang hong pia hiam cih leh, a si ding kim lai, lametna a nei nawn lo, i nungah hong kisul zuih kim, hong kisul zuihzuih ding kim lai pen Pasian in ah lametna hong pi khuapite hi ci. Lametna khuapi guk Pasian in ah hong bawlsak hi ci. Hih buknate in ah bang hong phawksak hiam cih leh, hehpihna siksan, Pasian i hehpihna, si dinga a kilawm, si dinga a kilawm mite, aw, hih bangin ah a gamta khial mite, tuate pen hehpihna siksan. Pasian in ah ei hoih man hi lo, i bawl man hi nawn lo. Amah ngiat in, Joshua bawl in, hihte a hoih man hi lo. A si ding pen bawlsak in. Phulapa tawh a kitalsik kul nawn lo dingin ah, amaute i buk theihna dingin ah khuapi bawlsak in, teelsak in, a ci ngiat. Tua hi kei leh bang ci, phulapa tawh kitalsik in ah kimu ding hi leng sihna tuak thei ding. I zawh leh si lo ding. Aina, i zawh kei leh si ding. Ahi zongin Pasian in ah tua munah hong kitalsiksak nawn loin, phu hong la ding pa tawh hong kitalsiksak loin, aw, hih lai munah bui siat aw. Phulapa tawh va kitalsik in ah zo mah ta lehang, a kikah phula hong pai kik leh i lelh hun hong tung veve ding. Ahi zong tua hun mun laitakin, tua hun lian laitakin ah Pasian in na buk nading uh hong gelsak ning ei. Aw, ka hehpihna tawh i sungah bu vo. Tua bangin ah khuapi hong gelsakna, tua hong gen nuam hi. Hin, tua bukna sungah a bu lo, tuhun tawh gen leng, hehpihna sungah a lut lo pen mihai sihna hi ci tua. Hehpihna sungah, hehpihna, dena khuapi om gige napi in ah, buziau theih napi in, tua sungah na lut kei leh, lut theih nading om in na sih lawh leh mihai hi teh ci. Hehpihna hun sungah om in, hehpihna sungah i lut ziau kei a, gupna i ngah kei leh a hai sih ding hi ta ve. A pil dingin ah Pasian in thupha hong pia ta hen. Amen. Hehpihna sungah lut ziau ding. Hih pen koi pana ngah theih hiam cih leh i Lai Siangtho sungah Samuel nihna lian 3 panin ah sim lehang, tangthu khat na om ahi ve sungah. Mihai sihna ci, Abner pen mihai sihna si hi ci ci ciat. David in la na phuah. Hih sung sungah, hih sungah sim lehang, Saul kumpipa hong sih khit takteh David le Saul i galkapte kawmkalah, innsung vai ci ni ei, David mi le Saul i mi vai, Saul i galkapte vai kidona hong om, mete, bei theihna lo kitotna om om lai-in, tua sung munah David galkap mangpa Joab, tua le Saul i galkap mangpa Abner, Abner in a pu si tai cianga gal le la na tai sam ahi ve amah zong. Ahi zongin tua lai munah Abner a thatlum nuam a, Joab i a nau Asahel, Asahel pen manlang mete, manlang kipei zialzial thei in del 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 dan ahi ve. A deldel le Abner in a bang hong deldel ken hong suleng, hong suleng man ding hi teh kileh in delh teitei. Tua le a tawpnate bang Abner in a vik le vik khial ahih cianga na sihlawh ahi ve. Asahel in sihlawh. Tua ahih cianga dena i cih dan mah bangin Asahel pen Abner in thatlum nuam lo napi in ahi zong, ma pan va delhdel, va delhdel ahih ciang a vik le vik khial ahih cianga Abner pen sawm lohpi a, Asahel a thahlup sawm lohpi a bangci tualthatpa hong suakta. Israel-te i ngeina ah, mah hunah ngeina ah tualthat khial, khut khial ahih manin sihna, a sanggampa le David i u le naute in ama nungzui ding in phulak ding hi ta hi ve. Tua pen aman a upadi uh, Israel-te justice system thei lua ahih cianga ka tai mengmeng kei leh, ka tai mengmeng kei leh phu hong kila ding hi, sihna tuak ding hi ci thei ta ahih cianga, hih a khutkhialna pana a buk nading mun zongin tai. A taiteh dena khuapi guk lakah khat ahi Hebron khuapi hong tung sam ahi ve. Hong tun takteh, ci mai ni ei, a tangthu a tiseina a thei nuamte in sim kik nin maw. Tua mun pana Joab le a galkap tangin va delh in, a delh takteh hih Abner pen, Abner pen tua Hebron khuapi gei tung khin napi in khuapi sungah lut loin Joab in samin tua laimun khuapi kulhnawl panin dawtlum hi ci. Hih thu a zak tak ciangin, David in a zak tak ciangin hai sam ci ei maw taw. Mihai sih bangin na si lawmlawm hi Abner aw. Samuel nihna lian 3 a neu 33-na. Pilvangin a om hi lecin pusuak heihai lo ding cin a, tua khuapi sungah lut ding cin a, tua sungah kibu lecin na sih nang om lo hi, kuaman phu hong la thei lo ding hi. Phulak khuan ngah lo hi tua sungah. Bukna khuapi sungah lut e. Tua hangin aw, mihai sihna in a si hi ci ei Abner aw. A thu le la na theih loh man hi kei ei. Na kibuk nading, nang a dingin a nuntak theih nading khuapi om lo hi peuhmah lo a, na theih loh hi lo a, tua lam a zuanin a tai mah hi cin a, bang dia tua nang a dingin bukna khuapi sungah lut lo na hiam? Na sihna pen tua nang i na lut lohna, na hai gamtatna hangin a si na hi lawmlawm a, David in kahna tua gen hi. Hin tuna ciat khatna, ciat nihna, hehpihna i cih den a i cih mah bangin a nihna bang om hiam cih leh, hih khuapi sung limlimah mawhna khialhna i bawl takteng mimal kim i i lut zawh nadingin hong gelsak hi ci Pasian in. Amen. I gupna thu tawh, hehpihna tawh i genkak tak ciangin hehpihna sungah a lut zo gai dingin Pasian in hong bawlsak hi ci. I lut kei leh ei a dingin ah a tuam bek hi ci. Bang hangin ah khuapi guk teel sese hiam cih leh, Israel-te i gam nisuahna lam le nitumna lamah amau tawh a kinai thei penpen ah tualthahna le tatkhialna om tak ciangin ah a nai thei penpen, a manlang penpen ah pai ding, tua hi leh buman ding hi ci. Suahtak theih nadingin ah Pasian in ah hong gelsak ahihna i khial i mawh takteh, hih sung munah denai cih mikim a ding in a kipai thei cih mah bangin Joshua lian 20 a neu 9na sungah minam dang Israel mite bek hi nawn loin Israel mite i ompih salsilate hi zongin a tuamtuam gamdang mi khatpeuh in ah tualthahna, gamtat khialna om leh tuate in zong bukna khuapi sungah lut thei hi ci. Pasian Topa Jesu in ah mimal kim a ding deidan nei lo a hong lutsak theihna. Israel mi hi kul se lo, Gentile mi zong lut thei, pemta zong lut thei. Dena epna, i gen mahmah epna galkap kumpipa zong, galkap mangpa zong lut thei, kumpipa zong lut thei. Kumpi ahi lo, nautangte zong mihai, mipil, mihau, mizawng, pasal numei, mivom mikang, tua lai muna bukna khuapi ah a lut nuam peuhpeuh lut theih nadingin ah Pasian in ah lampi a honsak hi in ah Joshua lian 20 a neu 9na kuamah hehpihna sunga lut ding pen deidan om lo hi cih tua a thakin ah ahi bukna khuapite in ah gen leuleu hi. Hih in hih bukna khuapi pen koi bangin ah gelsak lai hiam cih leh a lam gil mahmah ding hi ci. Bukna khuapi ci ahih ciangin ah i pai theih nading gam sung a vakte in thei lo ding hi vang maw taw. Lam gil lo khat i lampi mang ding hi ciangin ah i painopna bukna khuapi tung lo ding. Tua ahih manin ah hih bukna khuapi omna limlim ah lampi gil sinsen ding hi ci. Tel sinsen ding. Ka pai nading bukna khuapi lampi ding hi. Hih pen a kipai loh zawh sawt in cih kitel mialmual nawn kei, guah na zu in, buan na tam in cih bang kingah lo. Hih lam pen a hun zu in ah puahpha, puahpha in ah kitel gilsak sinsen uh hi ci. Gil sinsen dinga koih ding. Tuate i pai takteh bang om ding hiam cih leh, hih pen lam kawi a om takteh, veilam a kawi o, hih pen bukna khuapi lam ding hi ei. Veilam a na kawi nadingah lampi lak ding hi ci. Veilam a kawi ding. Lamka nih om leh koi lam a kawi ding? Thei nawn lo. Tua munah signboard kisuang ding hi ci. Hih lam pen bukna khuapi ding hi, refuge, city of refuge. Na buk nading khuapi lam hi, lampi hong lak, hong hilh sitset ding hi ci. Thuhilhna lian 19 neu 3na sungah i pai nading mun hong lak ding hi ci. Bukna khuapi sungah ei a lut khinte in ah tua signboard a puakpuakte hi ta ve le. Amen. Bukna khuapi ah mimawh mikhialte, bukna khuapi a zuan nai lote a dingin, aw, hih lamah bukna khuapi om beh, signboard a suan saksakte. Tua munah a tung tai ve. Bang kisam leuleu hiam cih leh, kongpi kihong den ding hi ci. Bukna khuapi, hehpihna sungah i lut pen hehpihna kong na kikhak lo dingin i taisim in ah kua kua bang mawhna, mawhna lian na hi zong nang a ding tua bukna khuapi a zuante a dingin ah kongpi kihong den hi ci. Amen. Ei a dingin ah hong kihonsak den ding. Tua ciangin ah a pai peuhpeuh thu sit dingin ah nolh phot ding hi lo. Lutsak pah dingin ah bangci a nungtakte thukhenna Kibuk nai phot ahi ve pen. Lampi dungah bang om hiam, bang om lai ding hiam ci a lampi pen a neu tiautuau kingah lo. Lampi pen pi 48 zai ding hi ci. Pi 48 zai ding, gol mahmah dei ve. Tua lai munah tai ding, bang hangah tua bangah tai ding, lampi kitel ding, tanzau ding, pai nop ding, pai haksa lo ding. Hehpihna sunga a lut kha ding peuhpeuh a dingin ah, lam haksa dingin ah Pasian in ah hong bawlsak lo hi ci a gengen ahi ve. Hih lam, tua sungah bang om lai ding hiam cih leh, i lampi sungah mualbo bangin ah hong nawngkaisak thei ding, hong tuksak thei ding, tuate kikoih lo ding hi ci. Lui a om leh tua luite pen lui kan kul ding ahih manin ah lei bawlsia sitset in ah kikoih ding hi ci. Lei bawl lo kingah lo hi ci. Bukna khuapi kawmkal i paina lampi dungah i lampi pen zolsak ding, tanzau ding, haksatna hong nawngkaisak ding luite om lo ding hi ci. Bukna khuapi sungah i lut tak ciangin ah i omna, i om nang, nang i, kei i, i khial tak ciang awi sung munah na om nadingin ah hong kikoihsak ding hi, hong kibawlsak ding hi. Tawlkhat sung hong kikoihsak ding hi ci. Bukna khuapi omzia oltakin ah lut theih nading a gelna hi. Mikim a lut nuam peuhpeuh lut theihna bukna khuapi ah Pasian in ah hong gelsakna hi ci. A thumna le ka tawpna, Topa Jesu i hehpihna lim hi i cih mah bangin ah, hih bukna khuapi a a kibute in ah bangtan vei kibu thei hiam? Leitung thu in ah a gen uh takteh, hih bukna khuapi sungah a kibu thei pen siampi lian pen pa i sih dong. Gentehna bangin ah den ah epna thu i gen lai in ah Hebron lian ah a na lut hileh, a khua sungah na lut hileh, Hebron ah bukkhuan ngah dingin siampi lian Hebron khua a a sem siampi lianpa a sih tak ciangin epna zong suahtakna ngah dingin a phu kila nawn lo ding hi ci. Siampi lianpa i sihna hangin ah suahtakna, tua bukna panin ah, bukna khuapi panin ah pusuak thei ta a, tua ciangin ah phu hong kila nawn lo ding hi ci. Amen. Bang ciangin ah suakta ding. Hih in ah bang thu gen hiam cih leh Topa Jesu i hong sih nading, mimawh mikhial i hih laitakin Topa Jesu khatvei hong sihna tawh tawntung suahtakna i ngah hi ci. Aina, hih khuapi sungah a bupa in ah a siampipa a sih takteh suahtakna ngahin tua bukna panin ah tawmvei sung, leitung a nuntak sung suahtakna mawhmaisakna ngahin Topa Jesu hun, hehpihna hun takteh Topa Jesu singlamteh tungah khatvei hong kipiakna hangin tawntungah suahtakna ngah hi hang. Pasian minthang ta hen. A kilamdanna tua hi. I phu lapa hong pai nawn lo ding a, aina, i mawhna i khialna hangin ah phu lapa khutlum panin ah i sih nading panin ah Topa Jesu in ama sihna tawh bittakin khuapi sungah hong lutsak hi. Amen. Nuamtakin ah suahtakna hong pia hi. Jesu sungah i tuk takteh i tai nadingin ah i mun om ding hi ci. Aina, i mun, munna ngah hi hang. I khial tak ciangin ah bitna, safety nei thei hi hang. Inn, buk nading om nading i neih loh takteh inn thak, inn nuam hong pia i bukna Jesu hi ci tua a gen nuam hi hang. Ka tawp nadingah hong buaisak thei mete hi, a aw khat tawh thukhupna nei nuam ing in ah hong buaisak thei kei. Sawltak a lian 13 a neu 39 ah, Tua tham loin Jesu a um mi khempeuh pen Moses thukhamin a suahtaksak zawh loh mawhna khempeuh panin a suakta ahihna thu na theih ding uh ahi hi. Dena i cih thukham, thukhun, Israel-te i thukhun, aina, a tuamtuam, tua hun paninah i suahtak, tua teng khempeuh paninah i suahtak theih nadingin Pasian inah eite a dinginah hong gelsak hi. John a lian 8 a neu 3 pan 11na sungah en lehang, mawhna a bawl laitakinah, pasal tawh a lupkhop laitakinah a kiman numeinu en lehang, hehpihna thu. Dena i gengente pen unintentionally, ginkhol loh, lamet loh, bawl sawm lo a piang hi. Hih sung munah bang om hiam cihleh, i bawl sawm lo bek hi lo. Pasal tawh a lupkhop laitaka a kiman ahih ciang a ginkhol lo dei, hi lo dei ve hi. A geel, a bawl tektek. Mawtaw, i ngim, i geel, i sep tektek mawhna, tua paninah zong Pasian inah hehpihna hong pia to ahihna, step khat khangto ahi ve. Dena pen leitung, tuna step khat hong kahto ahi ve, Topa i sunteh. A tangthu i theihsa, laisiamte le thukham hilh Pharisee-te inah tua nu a muh takteng hong man. Hong man. Thukham hileh sih nang vive ahi ve maw? Jew-te i thukham hanginah, dena Jew-te i thukham hanginah ginkhol lo a, a si ding pa suang tawh denlup ding phulakna. Tuni sungah Jew thukham mah hong omto leuleu. Mosi thukham tawh, numei tawh mawh, pasal tawh mawh laitakinah suang tawh denlup ding. Topa Jesu zong hih sung munah a suakta lo dingah amau a na sau ahi ve. Nam nih a awk lian dinga, tua hun laitakinah, hih hun laitakinah, Jew-te pen Romans law i ukcipna hun sungah om laitak uh ahih maninah, Romans law inah tualthahna pen Roma galkapte lian bekin a nei. Thahkhuan a nei. Aina, thahkhuan a nei. Pilat mang panah Topa Jesu a mawhna mu loin khahkhia nuam napi-in, khahkhia nuam napi-in ah bangci, amahte'n that nuam teitei, ahi hangin ah Jew-te in ah thahkhuan nei lo. Mi thah theihna pen bang, Roma galkapte kiang bekah om ahih manin, tua munah aw thahkhuan theihna om. A nihna, i sungah Topa Jesu a mawhmatna mete a tangthu i theihsa mah bangin, Topa Jesu in ah tua mawhnei pasal tawh a mawh laitakin a kimanpa, a kimannu a mai a tun takteh, thatlum vo ci leh, thahlup theihna aman a meng piak khuan ngah lo ei maw Topa Jesu in. Bang hang? Mihing thah theih nading thukhentatna piak theihna pen aman authority vangliatna pen Roma kumpite sung bekah om ahih manin, Topa Jesu in Roma kumpite i a langpang hi lian ding ahih ciang Topa Jesu pen mawhbang ding tua sung munah. A nihna en leuleu leng Mosi thukham in ah numei tawh mawh lai ah, pasal tawh mawh lai a, a kiman pen suang tawh denlup sinsen ding hi mawk. Tua leh Topa Jesu in ah khahkhia hiau mawk leh, khahkhia hiau mawk leh Topa Jesu pen Mosi thukham zui lo suak ding. A suahtak nading om lo hi mawk ve tua thukhenna Topa Jesu zong. A numeinu zong suakta lo ding. Topa Jesu zong suakta lo ding. A koi zawzaw, a koi zawzaw, a teel zawkzawk tawh a si ding hi. A awk ding hi mawk ahi ve. Hih sung munah Topa Jesu in ah a hehpihna, a lah theihna ci nei, hehpihna a nei leh thukhamte tungah thuneipa ahihna hong kilahna. Noteng lak panin ah mawhna a nei lo pen a suang tawh deng masa un. Suangtang deng masa un, suang tawh deng lum masa un in uh. A mawhna hong kiphawk, hong kiphawk in ah a vek uh a bei. Vek uh a bei. Tua khit teh a numeinu le Topa Jesu bek cian lai. Hih sungah Topa Jesu bek cian lai in, Topa Jesu a cian takteh tua numeinu pen a mawh bang nawn lo hi lo ahi ve. Suang tawh den lup dinga mawhna mah a bang a nei lai mah hi veve. Tua sung munah Topa Jesu na om in, thukhenna a thuak veve ding pen mawhna a nei lo Jesu om lai, thukhamte tungah thuneipa Topa Jesu om gige lai in, tua lai munah Topa Jesu in ah thu na khen lo hi tawh nu. Thu khen, thukham bangin ah thu khen dingin ah suang tawh den lup ding. Topa Jesu in ah ama i sianthona, mawh nei lo ahihna, thukham tungah thuneipa ahihna man tua lai munah zatkhuan nei ve. Ang Topa Jesu in bang ci? Kuaman na mawhna hong mu nawn lo hiam va ci in, ken zong mawhmaina hong pia ing. A mawh lo hi lo, bang ci? Mawhmaina pia va ci in. Sin no more, mawhna bawl nawn ken. A si ding kim lai, aina, i bawl tektek mawhna, a si ding kim lai. Topa Jesu in bang ci? Thu kong khen kei ding hi. Nang a dingin ah hehpihna ka nei hi. Hih na mawhna hangin ah singlamteh tungah kei ka si ding hi. Mete, hehpihna kong pia ding hi. Hehpihna na ngah ding hi. I mawhna, i khialhna, dena khuapi banga i bukna, tua lai munah i khialhnate zong Pasian in ah a hehpihna tawh hong tankhia ahihna. Tuna a i gen Johan a lian 8 a neu 3 pan 11na sungah i genna mahmah hi, i mawhna a om hangin ah Pasian in ah mawhmaina hong pia, amah a siangtho a na hihna a hong gen, a hehpihna hong lahna, tuate in ah hong phawksak hi ci. Hih in khuapi thukhupna gen leng. Topa Jesu in teh ma hun lai-in ah khuapi ah tai kul a, mawhmaina le sih loh nading Topa Jesu hun tak ciangin ah Jesu kiangah i tai ding kitangsam ta hi. Amen. Ei hun tak ciang khuapi ah tai kul lo a, Jesu kiangah humility, kikhiam, i lungsim khiam, lungnem, mete Topa Jesu kiangah i zuat hun, tua hun pen, tua i zuat nak le hehpihna in ah den a i cih i a dingin ah haksa khat zong om lo. A haksa lo, a baih penpen i kahtoh ziau ding, mete, i san ziau ding, i lut ziau ding, Topa Jesu in ah tua dingin ah hong bawlsak hi. Kuamah a neu a lian, mawhna lian e, mawhna gol e, mipil e, misiam e cih lo, mi khempeuh i pai theih nadingah hong bawlsak Topa Jesu ei a dingin ah i bukna khuapi hi cih tua a gen nuam hi hang. I genna khempeuh Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. Thu ngen ni. Ka nun